Ағбандағы имҷілер колледжінде студенттер аразында 2018 чылның иң артых фельдшерін таладылар. Пу марығ мында кибірлі чыл сай иртірілче. Финалға таллағ турын иртібіскен пӱӱл колледжті тоосчатхан тӧрт кізі сығып алған. Таңдағы имҷілер мында табырах полызығ пирерінҷе ізестіг пілістерін кӧзіткеннер. Кӧзідімге алза, палығны орта орап саларға, ханны тохтадарға, укол турғызарға, ханнары пӧзік паза чӱрек ағырығ кізілерге табырах полызығ пирерге, ағырығ кізіні транспортха таарлап апарарға паза ағырығны орта табарға. Марығ араласчыларын кӧріп аларға паза посха тузалығ нимелер піліп аларға кил парғаннар ікінҷі курстағы студенттер. Фельдшер ол хайди скорый помощь тоже тоғынча, в основном, или больницаларда одырча, ФАПтарда. В основном аар, конечно, ӱгренерге. Піс мына практика иртчебіс, сидік всё равно. Марығда чиит имҷілерге терапияҷа, хирургияҷа паза чуғынҷах ағырығларынҷа 13 аймах сурығға нандырарға киректелген. Оларға прайзы ла орта нандыр полбаан. Че кӧп сабазы имнег киреен чахсы пілче. Таңда тоғысха килзе, чоннаң тоғынарға тимделер. Хайзы читпестерін ӱгредіг чылы тоозылғанҷа тӱзедіп алар оңдай пар. Тус читсе, таңдағы фельдшерлер мындағох марығда аралазарға пӧгін тутчалар. Сағын салабыс, ниме, четвёртый, тӧртінҷі курста тоже киліссе участвовать поларбыс. Ниме, ну, надо, ниме дее анда участвовать поларға, анда хынығ, ниме дее, всё равно анаң тоғынча, если тоғысса, может, кирекче, ниме, сӱрерлер зе, мындағ конкурста, может, ниме, вот, марығда вот поларбыс, и ниме, всё равно, хайди тигі, піске ох полызар ол ниме. Иң халғанҷызында марығ араласчыларына табырах полызығ хығырғазар ба, аттығ ибдегі тоғысты турыстығ иртібізерге кирек полған. Мында олар постарының чайаачы оңдайларын кӧзіт пиргеннер. Сарын-теелбектер толдырғаннар, улуғ нимес ойыннар турғысханнар, кибелістер чоохтааннар. Пӱӱлгі марығ пӧзік синде ирт парған. Араласчыларға даа, кӧрігҷілерге дее тузалығ полды.